Selamat malam, selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama grup Seni Ledong Mustika Titin Kondang yang mana masih eksis di bawah pimpinan langsung bersama Bapak Juru Tulis Mamat Bitung, diwakili bersama Bapak Manderdani, dan tentunya dipelindungi bersama Bapak Lurah Mo Sopak Marwah yang mana beralamatkan kami yaitu Jalan Raya Mauk Sukadiri, Desa Mekar Kondang RT 0502 Kecamatan Sukadiri, Daerah Mauk, wilayah Provinsi Tangerang, Banten. Hadirin, tentunya di kesempatan malam hari ini grup Seni Ledong Mustika Titin Kondang dikoordinatori langsung bersama Bapak Juara Bakri PLN yang punya kawasan Kemolsari beserta Bapak Lurah Hadi Hasan yang punya kawasan Gedong Barat bersama Bapak Hendro yang punya kawasan Kemolsari. Pada kesempatan malam hari ini, kami dari grup karyawan karyawati telah bersepakat dengan sutradara kami akan membuka sebuah judul cerita atau lelakon pada kesempatan ini malam. Tentunya pada kesempatan malam hari ini cerita sangat menegangkan dengan sebuah judul cerita yang berjudul yaitu Hati Yang Malah Dalam Pisau. Banjir darah di daerah Parakan, Ciawi. Cerita ini disutradarai bersama Bapak Mardani Gondrong. Musik dan mutase yaitu Babe Samin dan kawan-kawan saudara. Lain koki, lain masakan, begitu juga lain ledong, lain sutradara, namun cerita Betawi, Betawi asli tempo dulu. Bagaimanakah jalan sepak terjangnya cerita ini kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita yaitu Peristiwa Hati Yang Malang Dalam Kisah Banjir Darah di kawasan Ciawi. Selamat menyaksikan. Anak-anak saya belum pada pulang ke pasar. Bingung saya di rumah sendirian. Apakah dia nggak dapat kendaraan kali mungkin? Assalamualaikum Juragan. Oh, Bang Herman. Waduh. Oh, Pak Centeng. Iya Juragan. Syukur. Bentar aja sih Toto. Waduh, kalau yang orang kaya mau pasti banyak. Ini ngomong-ngomong mana belanjaannya? Ah, ini begini Juragan. Oh, ada. Iya. Ada apa? Aduh. Pelan-pelan. Ada apa Pak Centeng? Ah, ini begini Juragan. Betul. Waktu saya pergi ke pasar, ya. Yang nanya ini kan lagi belanja. Betul. Nah, saya tinggal dulu sebentaran. Iya. Saya cari air, ya. Sebab saya haus. Nah, begitu saya dengar-dengar suara teriakan minta tolong. Oh, iya. Iya, terus? Begitu teriakan minta tolong, saya keluar. Nah, ternyata anak juragan berdua lagi disiksa. Oh, disiksa sama penjahat juragan. Pak Centeng kemana anaknya disiksa? Saya lagi cari air minum juragan. Oh, ya terus? Iya. Nah, ceritanya ribut saya di situ. Oh, ribut. Nah, ribut. Nah, saya lantas ada anak muda berdua, ya. Satu makanya banci, satu mah. Yang satu. Oh, ada orang berdua. Ya, jadi ada anak muda, ya. Saya dibantuin. Oh, ditolongin. Nah, ditolongin. Jadi akhirnya penjahat itu kabur juragan. Syukurlah. Ya. Jadi anak saya selamat ya. Selamat juragan. Ini ngomong-ngomong Herman, nah, tolong dibawa ini ke dalam ya. Iya. Bawa ke dalam aja dulu belanjanya. Kaki gua ketimpa remjada tuh anak. Oh, ya, coba. Juragan, Ada apa, Pak Jateng? Ini begini. Ya. Sebenarnya anak muda itu saya bawa kemari. Oh, dibawa kemari. Saya bawa kemari. Karena dia mau mencari pekerjaan. Anak muda Ya. itu. Ya mungkin juragan ada pekerjaan. Kasihlah dia kerjaan, Oh, iya. juragan. Mana orangnya, Pak Jateng? Ah, ada di luar. Suruh masuk, suruh masuk. Sebentar, saya panggil dulu juragan. Ya, silakan. Suryadi, Menel, silakan masuk. Oh, Kenalin ini juragan gua. namanya. Oh, Waalaikumsalam. Juragan. Ya. Oh, Samenel. Samenel setia. Oh, berdua. Oh, iya. Pak Centeng. Oh, ini Juragan. orangnya Pak Centeng. Wah, iya, ini juragan. Oh. Biar kecil juga, waduh, Iya. tenaganya gede. Ngomong-ngomong saya tanya. Ah, Saya banyak berterima kasih ada nolongin anak saya di pasar. Sama-sama, juragan. Ada ini ngomong-ngomong siapa yang namanya ya? Nama saya Suryadi. Suryadi, orang dari mana? Saya asli dari Tarakan. Oh, dari Parakan. Ini kebetulan Centeng juga bilang sama saya, Suryadi ini mau cari kerjaan. Betul. Udah gini aja. Pak Centeng, ini anak Suryadi saya terima ya. Bagian di taman ya. Jadi saya ada kerjaan, juragan. Ada. Terima Kebenaran kasih saya banyak, juragan. Nggak ada pembantu satu lagi buat di kebun ya. Ah, mau? Wah, gua mau ah. Oh, berdua ya, nggak apa-apa, Mas Semenel ya. Oh, terus di taman. Oh, Menel dia bantu di dapur ya. Suryadi di kebun. Mau? Saya mau, juragan. Apapun yang juragan Iya. berikan kerjaan itu saya bakal kerjain, juragan. Oh, saya terima. Ya. Pak Centeng, ini. Ini anak saya terima. Tolong Pak Centeng anterin ke taman ya. Iya. Jadi saya ini harus Suryadi. nganterin anak ini. Iya, Ayo, Pak. anterin. Kita ke taman. Lu ngisin kolam aja ya. Oh, Ayo. yang saya. Ya. Ini tadi kan Suryadi mau kerja katanya. Tadi Bapak terima buat di taman, ya. Barang ini si Menel buat gantung di dapur, ya. Udah, kita ke dapur aja ya. Ya, ayo, biar Pak Centeng yang nganter ke sini. Gitu. Sekarang saya tambah pembantu lagi. Sela? Ini begini nih. Ya. Kasihan pembantu kita yang baru ya. Dia kan dia namanya dari kampung, orang susah. Iya dikasih. Tolong Neng Sila ya, ambil air, bawain kopi ya ke kebunnya. Ya. Bapak tunggu di dalam. Coba ya. Ambil kopinya ya. Baik, ini hari saya tunggu di dalam. Mana itu anak? Sur? Ya. Ini masih jalan, masih jauh. Kita Jalan pelan-pelan. Tinggal luas ya. Jalan. Perjalanan kita masih jauh. Ya. Berapa jauh? Ya, iya, tahu namanya lu cari kerjaan ya. Jangan potong. Yang namanya saya butuh pekerjaan. Apapun pekerjaan yang saya bakal dapatkan, bakal saya kerjain. Ayo Pak. Berupa-rupa. Iya, seputaran Paus Mama jatuh di lumpur. Kita sudah sampai di kebun. Sudah sampai di kebun. Iya, kebun tanaman. Iya. Ini coba gua lihat dulu nih di samping ini ada kebun tuh, ya. Bunganya lu siremin ya, biar bagus ya. Ah, kerja yang benar ya. Ah. Iya. Terima kasih Pak Centeng. Betul Pak Centeng. Terima kasih Pak Centeng atas bantuan Pak Centeng. Mungkin berkat Pak Centeng saya dapat pekerjaan di mari Pak Centeng. Ya, saya mau kerja dulu Pak Centeng. Ya Pak Centeng. Saya akan kerja. Iya Pak Centeng. Iya Pak Centeng. Mungkin ini nasib saya. Berkat dorongan orang tua saya yang laki-laki. Dan sampai saat ini saya nggak tahu kabar ibu saya gimana keadaannya. Tapi demi kabar saya agar terus dapat makan setiap hari, apapun pekerjaan yang saya dapatkan bakal saya kerjain. Mumpung-mumpung saya dapat kerjaan, saya akan kerjain dengan baik. Walaupun saya dapat kerjaan sebagai tukang kebun di rumah juragan. Kayaknya ini taman nggak keurus. Capek juga kerja di kebun. Hah? Bonceng gini-ginian aja. Ini kopi apa air, Non? Terima kasih, Non. Bang Ceng mau, Bang? Non tega amat, Bang. Orang lagi kerja dikasih minum. Kebetulan abang juga haus. Makan dulu Bang pisangnya Bang, kopinya diminum. Enak ya Bang kopinya? Baik, selesai. Capek ya Abang? Iya, makanya saya kasihan sama Abang, saya bawain kopi. Iya Bang, sama-sama. Enggak Bang. Saya kasihan adanya pisang ya, saya kasih pisang aja Abang. Pisang. Iya Bang. Abang nggak usah kerja, udah sini aja Bang. Bang, Abang, udah nggak usah kerja capek-capek, di sini aja ngobrol sama saya Bang. Enggak, Bapak di rumah Bang, nggak tahu. Bang, sebenarnya gini nih Bang, saya pertama kali ngeliat Abang, saya suka sama Abang. Abang, Bang Suryadi, Abang bangun apa Bang? Bonceng, bukan apa-apa. Mandor Dani di samping ngeliatin aja itu. Abang bener Bang, saya sebenarnya suka sama Abang. Non kan tahu, saya datang kemari juga. Saya niat saya mau cari kerjaan. Abang, udah Abang nggak usah kerja-kerja. Udah Abang sama saya aja Bang. Abang, sebenarnya saya suka sama Abang. Pertama kali saya ngeliat Abang, Abang kan udah baik sama saya, udah nolongin saya. Jadi saya udah hasrat sama Abang. Abang suka, saya suka sama Abang. Non, jujur saya katakan sama semenjak saya jalan ke pasar melihat Non itu, Abang jatuh cinta sama Masa Bang, Abang jatuh cinta sama saya? Bang, jangan panggil Non apa Bang? Panggil nama aja Bang, nama saya Sela. Jujur Abang katakan sama saya, semenjak Abang di perjalanan tadi melihat saya, Abang tanpa jatuh cinta. Iya Bang, sama. Saya juga semenjak melihat Abang tadi, saya udah jatuh cinta sama Abang. Iya nih Bang. Iya Bang, jadi saya suka sama Abang. Gimana Abang suka sama saya? Sela, jujur Abang katakan, Abang jatuh hati sama saya. Terima kasih Sela. Kalau emang benar-benar Sela cinta sayang sama Abang, Abang juga cinta, Abang juga sayang sama Sela. Sama Abang. Semenjak saya baru ketemu sama Abang, saya udah ada hasrat sama Abang. Saya sayang sama Abang, saya mau sama Abang. Benar Sela sayang sama Abang, Abang juga sayang sama Sela. Sampai kapanpun Abang sayang selalu sama Sela. Ya Bang, sama. Gimana, Bang? Abang mau kan sama saya, Bang? Sela, sampai kapanpun abang mau sama Sela. Sela, terima abang apa adanya. Walaupun abang orang susah, walaupun abang gak ketahuan di mana orang tua abang. Iya, Bang, saya nggak mandang abang gimana-gimana. Yang penting saya suka sama abang. Biarin abang orang nggak punya, tetap saya suka sama abang. Saya cinta sama abang. Kali ini ku mengenal cinta, cinta yang pertama. Setiap saat diriku selalu ingin di sampingmu. Abang, saya cinta banget sama Abang Suryadi. Cinta kita yang pertama, Bang, dan yang terakhir. Sehari saja aku tiada berjumpa, tiada terkira oh rinduku kepadamu. Kali ini ku mengenal cinta, cinta yang pertama. Setiap saat dirimu selalu ingin di sampingmu, Abang Suryadi. Sehari saja aku tiada berjumpa, tiada terkira oh rinduku kepadamu. Kali ini ku mengenal cinta, cinta yang pertama. Setiap saat diriku selalu ingin di sampingmu. Abang, Ya, Sela. cinta kita yang pertama, Bang. Sela, Pertama kali kita ketemu, Bang. kalau Sela jatuh cinta sama abang, Iya, Bang, saya cinta sama abang, saya suka sama abang. terima abang apa adanya. Iya, Bang, saya terima abang apapun adanya, abang saya terima. Abang juga sama, abang juga suka, Abang suka sama juga saya? sayang sama Sela. Iya, Bang. Sela, Iya, Bang. Sela mau jadi istri abang. Mau, Bang. Saya mau jadi istri abang. Sela, Iya, Bang. Abang kan punya keluarga. Abang Iya, Bang. Punya adik. Abang punya encing. Iya, Kalau Bang. Abang berkeluarga sama Sela tanpa sepengetahuan orang tua, tanpa sepengetahuan keluarga, kan nggak enak didengar orangnya. Iya, Bang, kalau gitu kita suruh kemari aja semua keluarga Abang. Iya, Sela. Iya, Bang. Abang mau istirahat dulu ya. Iya, Bang. Sela juga mau. Iya, saya juga mau pulang, Bang. Mau pulang. Iya, Bang. Ya udah. Iya. Pulang hati-hati. Iya, Abang saya pulang mau dulu ya, nerusin. Bang. Iya. Terima Abang kerja yang kasih. baik-baik ya, Bang. Terima kasih ya. Iya, Bang, sama-sama. Mungkin ini yang dibilangin nasib saya sedang mujur. Selama sekian lama saya ditinggal ibu entah kemana. Tapi mengingat saya punya saudara, paman saya, encing saya yang sudah nerima, yang sudah ngurus saya dengan baik. Sampai sekarang saya juga ingin berjodoh sama orang yang lebih baik. Mungkin ini udah terima jalan hidup saya. Sampai kapanpun ibu saya, orang tua saya dimanapun, saya selalu mengharapkan bisa ketemu sama orang tua saya. Sebab sejahat apapun, tidak peduli apapun ibu saya, tetap saya seorang anak harus patuh, harus hormat sama emak saya. Baik, mengingat saya jatuh cinta sama anak juragan. Saya kalau tanpa bicara, tanpa bilang keluarga, sanak famili, kurang enak didengar sama orang lain. Baik kalau begitu, karena saya punya encing, saya ngadu semua soal rumah tangga saya. Bakal jadi si Sela istri saya mau bilang sama encing saya. Saya punya anak nganterin kopi belum juga pulang. Pak Centeng nganterin pembantu belum pulang. Kemana nih anak? Bingung saya jadinya. Oh, waalaikumsalam Pak Centeng. Nah, sudah diantar Pak Centeng. Bagaimana kerjaannya dia? Saya taruh di kebun bunga. Betul, emang saya suruh di kebun bunga. Ya. Betul. Bagaimana kerjanya dia bagus kan? Rajin. Oh, syukurlah kalau emang bagus. Ini ngomong-ngomong kan anak saya nganterin kopi. Belum pulang tuh Centeng. Belum. Pak. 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 Kenapa? Centeng? Kenapa nggak Centeng? Pak. Tenang. Ada apa sebenarnya? Saya jatuh cinta sama Bang Suryadi. Aduh. Pak Centeng, ini kenapa anak saya pulang-pulang nangis? Juragan saya juga bingung. Bapak. Padahal saya tadi kagak ketemu sama. Begini Pak, saya kan jatuh cinta sama Abang Suryadi yang pegawai kita yang baru yang di kebun Pak. Jadi gini Pak, saya minta dikawinin Pak. Astagfirullah. Saya udah cinta banget Pak. Oh, rupa-rupanya Neng Mila Jatuh cinta. Iya, Pak. Waduh, Bapak sampai kaget. Sebenarnya ada apa? Iya, Pak. Kalau bisa dia jangan suruh kerja di kebun, Pak. Biarin jadi mantu Bapak Aduh, aja, dulu, Pak. dulu. Kasihan dia, Pak. Saya senang sama dia, saya suka sama dia, Pak. Dia baik nolongin saya, Pak. Ini begini. Masalah orang tua, ya, apa kata anak? Kalau anak sama Pak. Suka sama suka, Bapak mah setuju aja ya kan? Oh, jadi Bapak setuju saya sama dia, Setuju. Pak? Kalau Bapak- Oh, iya, makasih, Pak. Nanti kapan kita dikawinin,nya, Pak? Nanti ya, nanti kalau udah waktunya nanti Bapak kawinin. Iya. Ya. Ini ngomong-ngomong, Iya, Pak. Aduh, Pak Centeng bagaimana ini? Ini tahu-tahu jatuh cinta anak saya sama pembantu. Atuh ajar, namanya juga anak muda, Juragan. Tapi Cinta itu nggak mandang susah, nggak mandang kaya. Kalau dia cinta, mau diapain, Juragan? Ini begini, Pak Centeng. Iya, bagaimana, Kalau Juragan? Begitu, ya, kita panggil aja Suryadinya. Oh, jadi kita panggil Suryadi. Iya. Waduh. Kita tunggu Suryadi kabarnya. Ah. Ya. Kalau emang ini anak saya udah ketahuan tuh jatuh cinta sama Iya, Suryadi. betul, Juragan, ya. Ayo dah, kita Tunggu aja dah Suryadi. Ayo. Ayo, Juragan. Ayo, Ayo. Waduh, Ke dalam. sampai kaget saya. Waduh. Pak Juragan Centeng bakal punya bagaimana? mantu. Ayo. Pada kemana anak-anak ini? Ini yang saya pikir Suryadi suruh ke pasar cari duit. Belum juga pulang, saya khawatir sekali. Bingung saya nih, si Menel kagak ada. Waalaikum. Sur, runcing omongin. Berhasil lu kerja toh? Iya. Sebenarnya waktu itu saya ke pasar. Iya. Saya jalan, saya ketemu orang kaya dirampok. Orang kaya dirampok. Jadi Kepada saya, itu pernah ngajarin saya. Iya. Ketemu orang kesusahan, wajib tuh harus tolong menolong. Nah itu baru ponakan kencing. Ini si Menel kemana? Iya. Oh, jadi si Menel di dapur, lu di kebun. Kabar gembira apa? Gimana, Tom? Don, apa nggak salah? Hah? Hidup kita sebatang kara, Berjodoh dengan orang kaya, malu kucing kalau begitu, Sur. Iya. Betul. Benar, Sur. Dia masalah cakep, gua nggak masalah. Hah? Sur, memang jodoh nggak kemana, ya? Walaupun kita, tetap itu mungkin udah jodoh lu. Momen ini kita ngelamarnya pakai apa? Selama saya sama emak saya, Iya. saya sedikit-sedikit tanpa sepengetahuan emak saya nyelengin. Oh, jadi lu nyelengin setahun emak lu? Saya punya celengan, Cing. Coba lu bongkar ada berapa? Yang hijau, yang hitam ada di sini semua, Ci. Yang hitam, Ci. Yang logaman. Nama lagi celeng, Ci. Benar juga. Sur, ini begini. Lu bukan encing yang bela siapa lagi. Udah orang tua lu kagak ada kemana larinya gua nggak tahu. Iya. Benar. Sur, berangkat ayo. Ayo. Udah nggak apa-apa. Justru itu. Yang gua pikir ini gua punya ayam satu-satu apa gua jual? Hah? Bawa. Yang penting mas kawin aja ya. Waduh, ayam gua sedang bagus lagi. Nggak punya. Iya. Oh yang gua ambil di kandang. Akan nih. Biarin lah. Mas kawin seperangkat ayam juga jadi. Ayo, Cik. Aduh, untung punya saudara encing yang sayang banget sama ponakan. Tapi sebenarnya jujur saya katakan, saya juga sayang sama emak saya. Walaupun emak saya nggak peduli sama saya, sama adik saya. Tapi tetap setiap waktu, setiap saat saya selalu doain keadaan emak saya. Supaya kelak nanti saya mendapatkan keberkahan, mendapatkan kebahagiaan. Cing, bebaik Cing, terlepas Cing. Ini ayam lagi tidur, gua bopong aja, Sol. Ayo Cing, berangkat Cing. Iya, ayo, ayo, ayo. Rasanya saya nyesel ninggalin anak nih. Bang Ceng, sekarang anak saya ada di mana ya? Udah enak? Ya kalau udah enak saya akan menyusulin ke sono. Habis saya kangen sama anak saya, Bang Ceng. Baiklah, saya akan nyusul anak saya adanya di mana. Neng Mila. Oh, waalaikumsalam. Pak Jandai, coba lihat ada yang assalamualaikum. Coba lihat. Centeng, ada siapa? Ada siapa? Oh, Suryadi datang. Sudah suruh masuk ya? Oh, Suryadi ya. Suryadi, kesini ya Mas ya? Oh, ini pamannya. Oh, ini anak saya Pak. Ya. Suryadi. Suryadi, saya mau nanya, kesini rame-rame ada, betul? Iya. Oh, betul. Oh, silakan. Ada apa sebenarnya? Ya. Betul. Oh, Suryadi ingin ngelamar anak saya. Begini Suryadi, saya kan sebagai orang tua, kalau anak saya setuju, silakan aja nanti saya. Coba, Neng Mila, ini ada Suryadi mau melamar Neng Mila. Waduh, ini anak kayaknya udah nggak ketahan ya. Waduh, saya Pak. Oh iya ya, berarti besan ya. Nggak usah malu-malu. Ini begini Pak, walaupun saya banyak uang orang kaya, namanya anak seneng sama seneng, silakan aja saya restuin. Gitu. Ini mah begini. Oh, Pak Centeng, coba. Oh, suka coba. Oh, boy. Masukin. Waduh, ini mas kawin mungkin itu ya maksudnya. Iya, ini begini, Pak. Saya seperti orang tua. Kalau emang Suryadi suka, anak saya suka, kita nikahin aja sekarang. Iya, kita nikahin. Coba Pak Centeng itu, ya. Anak saya ini udah nggak tahan Pak. Iya, Bapak tikain dah. Kalau emang ini Bapak resmiin ya, Bapak ridoin ya, Bapak ikhlasnya, ayo. Ayo, ayo kita tikain ya. Ayo. Ayo. Sekarang begini, Neng Mila sudah bersuami. Suryadi, ini begini, jadi, oh iya, ya, coba ngomong-ngomong disuruh salin dulu, ajak salin, salinin dulu. Waduh, jadi suaminya jangan begini, ini anak orang kaya kok punya mantu begini, coba salin aja, salin. Salinin, Nenel. Iya, kepilon. Absalon, Nenel. Coba rapinya deh. Wah, saya kan. Oh iya, saya. Oh, masih ada ibunya. Jadi bukan orang tuanya ini. Oh, pamannya. Orang tuanya kemana? Oh, Suryadi dia bilang masih ada orang tua, tapi sekarang belum ada orang tua yang di mana adanya. Oh, 3 perempuan. Ya. Oh iya. Oh iya. Oh iya, nggak apa-apa. Ini ngomong-ngomong begini, Pak. Berhubung anak saya udah saya nikahin, nanti saya tanggal 12 mau pesta. Iya, kita pesta. Iya, sekarang. Iya, kita nangkap Lenong Putra Betawi dah, ya. Kita pesta. Nel, coba manggil Lenong, kita pestain dah nih. Lenong Tintin Kondang aja. Iya, kita selamatan dulu, selamatan ya. Ya. Ya udah. Ini dia si Waduh, pada kemana nih Pak Centeng? Pak? Assalamualaikum. Ini kan, saya kan habis pesta. Hah? Assalamualaikum. Kemana aja sih? Namanya lagi pesta rame-rame begini. Oh, syukurlah. Sekarang begini ya. Saya berhubung capek, saya mau istirahat dulu ya. Kalau ada tamu. Oh iya. Waduh, anaknya tahan Pak Centeng. Saya istirahat dulu ya, besan ya. Pak Centeng, tolong diawasin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Oh, Dek. Lah, kok dari mana aja? Empok ngedengar katanya anak empok kawin, makanya kesini. Oh, jadi empok rupanya ngedengar anaknya kawin? Iya. Memang kawin orang kaya, Pok. Oh, jadi ada milik rezekinya dia ya? Nah, memang saya mau tanya, empok kemana aja? Anak sampai telantar begitu ditinggal? Empok ke luar negeri, cari milik rezeki di luar negeri orang gitu, Bang. Jadi empok mencari uang yang besar? Apa? Anak ditinggalin dua-duanya? Apa nggak tega? Habisnya udah hilang akal. Bukan begitu, Ambo. Ini si Mel kasihan. Habisnya kalau saya kan bawa anak dua ngampaninnya bagaimana? Untung. Untung ada saya kok. Saya udah kehilangan kesadaran saya. Jadi Mpok pengen ketemu anak. Pengen, saya udah kangen sama anak saya. Ini bingung gua. Hah? Ini bingung. Hah? Anak udah ada jodohnya. Dia muncul. Di mana anak saya? Lu panggilin dulu, panggilin. Panggil. Kalau udah senang alhamdulillah. Gar? Tong? Lu nggak malu-maluin sini aja nih. Mau meras. Mengkatan baru di Dor, ini begini Sur. Bagus lu enteng jodohnya, namanya pilih lu di sini. Cuman ngomong-ngomong ini mak lu datang. Ini. Tong. Ini emak Tong. Emak kangen sama Tong, Mak. Maafin emak ya, udah ninggalin Tong bertahun-tahun. Ya. Mak kemana aja, Mak? Mak keluar negeri, Tong. Mak tega banget, Mak. Mak keluar negeri bukannya enak, dapat majikan malah galak dapat majikan, Tong. Mak, sebenarnya saya sayang sama Mak. Gua kan udah gak punya orang tua. Atau lu kenapa nangis? Gua yang sedih. Gua yang sedih, lu yang nangis. Ma, sebenarnya saya sayang sama Ma. Itu yang saya harapkan, Mama. Ma, bagaimanapun keadaan Ma, Ma tetap orang tua saya. Ma adalah darah daging saya. Iya, Tom. Ma yang ngelahirin saya. Kalau begitu Ma nggak usah pergi, nggak usah ninggalin saya, Ma. Stella, Ma. Ya, Tom. Saya udah bertemu, Ma. Iya, syukur alhamdulillah. Stella. Walaupun Suryadi ditinggal sama emak. Stella, ini jodohnya bagus. Ini orang tua saya. Ini nih. Ini iya. Saya. Ini emaknya Suryadi. Ma, ini kenalin istri saya, Stella. Ma. Iya, cakep ya. Ma nggak tahu. Saya udah berkeluarga. Ma juga nggak tahu bagaimana keadaannya. Saya mohon sama Ma, Ma tinggal sama saya sama-sama. Oh, jadi ada lu di sini juga? Adek sama kita. Kita kumpul kembali seperti dulu, Ma. Iya, Ma juga bisa ngedoain aja ke keluarga Suryadi, iya Tong ya. Biar jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah ya Tong ya. Saya perlu doa dari Ma. Iya. Kan doa dari orang tua perempuan itu mujarab, ya Tong ya. Enggak, habisnya saya. Bukannya enak, tadi kan udah diceritain saya ke luar negeri bukannya dapet majikan. Di Arab atau sendiri. Kenapa? Bagus, lebih dari kuda. Iya, kalau yang itu nyaman. Saya makan nyari kerjaan, Bang. Makanya ingat, besok-besok kalau anak udah dewasa, didiklah. Jangan saya nggak didik, udah saya makannya banyak sih nenel. Oh, jadi Darabin ini nggak ikhlas ngurusin anak saya. Bukannya begitu kok. Saya kalau nggak ikhlas, saya sayang sampai saya kawinin. Iya. Hah? Saya juga berterima kasih sama Darabin ya. Walaupun ipar, encing ipar juga ya. Iya. Namanya mau ngurusin anak saya. Makanya saya pengen ngikutin anak saya sekarang. Mau bertobat saya. Udah kumpul aja, Sur. Iya. Kita hidup kita sama-sama kayak seperti dulu, cuman kita ada tambahan istri saya, Ma. Iya. Istri saya terima Ma dengan apa adanya. Mau Neng nerima Ma, Neng? Syukur alhamdulillah, Neng. Sama aja sama ibu saya. Iya. Kan kalau Ma ini orang susah, Neng. Iya. Udah, terima kasih ya. Sekarang begini, Ma, kita istirahat aja, Ma. Ya. Ya. Ayo Ma hidup sama saya bareng-bareng. Ayo, Tong. Kita istirahat dulu, Tong ya. Nah, baiklah para hadirin yang berbahagia. Demikianlah cerita kisah buah hati yang malang cukup sampai di sini. Saya mohon maaf beribu-ribu maaf yang terbesar. Saya mengharapkan para pemain sedikit. Titin Tonton mendapatkan keselamatan dan juga Sohibul Hajat mendapatkan keberkahan. Saya ucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.